Ken ni sewe xoore yi. Seren birene a nan kara, an nta ken me kitana. Hadamarenme ŋa birene, an da tandume sini ɲa duna di, 70, 80, 100, nan kara, an ma tewe kawandi ray. Alla ga ra o ku benu xerexere lenki, no taxundi yere, sage na ɲa o warjaxe ŋa dingira gabu gabu, o ga gemme kawandu ɲa yi, o yi gwaxu he, o goto fe, o sembe he, Alla nda ɲaŋo da, o Alla tigana na ma ken kamma. Axin xa n xoxone a Cheikh Ali Diangana, o wa Alla ɲaagana da, tuwaxu kebe ga maxa, a ri na ho gabe ka hayi. Haqil surku a ri ni sabatindi, a ri na wudo saha ɲa da, a ro zorati Alla yi, o da xarhe Alla yi, a ri na sire sagandi kati ka. O wa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, o daga n geme dingira gabu gabu. N da ta hana heti nan gemu ban kamma darsu ŋa. France ta sikko ke moxo di kundu, o ga ban kamma, o ga darsu ɲaana dome. Alla subhanahu wa ta'ala, a da lutoxo tunkaxundi na li kemme dabari Afrique yere, fi jamhuriya Mauritania al Islamiyya, o rigi moxo di babanen kamma. Ŋa Alla ɲaagana, Rabbul Arshil Karim, yelo sukka humanto, sere su xa lonjuru ga ra kita gamari yere ti lonjuru sababu ɲa yi. O sukka humanto, laxara kota, Alla gando su wara faren bandara wure arjanna noxondi. O wa misire ke xirsunŋa wini warini moxo siri. Jamiyatul Ihsan, ke bara xenga katay, a xirse, a Cheikhul Waqur, Suleiman Diallo, a di kahoncu, a ga sukka humanto, o ra xenkati kebe toxo ŋa wo, o ra xenbakati kebe toxo ŋa wo, o wa sunu warini a mama, a ga benu ga ra ke organiser, Alla ni banna ɲa yi. A ga ma tambo ke woro miskine yi. Xa ra tambo lo banna xoore yi. Xa muso ŋa Alla maxa, Alla wa xa su tugana. Tugare xa su ntano kebe ga n punŋu arjanna yi. Misire ke xa be o ga noxondi, a Cheikh Seydi Korera, wa Alla ɲaagana da, subhanahu wa ta'ala, yalla Alla ganda jiri tuwaxu. Ke responsabilité amana kebe ga kini a yi, a ri na sabatinda kamma, a ri na dema kamma. Alla banan kata sere demana. Ko Cheikh ŋa la di moxo kebe, a ri na gemu di sahaba yi, na saba xa gemu nda yi. Sage a ma masaha. Sage masaha. O wa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, a ri na saha kini a yi. A ri na saha kini a yi. A ri na saha kini a yi. A ri na jara. A ri na jara ti Alla me safaro ŋa ti Alla jarande ŋa. La shakka, jatigo ŋa, masha Allah, akhu saghir Uthman Demba Kamara, a do xabilan cu, o yi ga tigana, o yi mamana. Xasu kafumanto, ma'a o yi go ŋa, Fodiyati Mera, la shakka Abdullah, kullukum a xasu kafumanto, na warini ŋa ga da, duwawu ŋa xasu kafumanto da, sere su maxa ne xuduyi, sere be ga di toxo mugu, an man toxo mugu, o ma munga ŋa, adamarenme nta timmene, o ra nta kina suyi. Mamande ŋa xa su da, a ri no su kafu arjanna di. Inshallah, an xoxone ŋa wa tele xumane suxuba ŋa, a ga na duwa da, a ga na duwa jamanda. Ba'da dhalika, n ke wa toxo xa maxa fonne, n xa teliya, inshallah. O ma hati, silaminu nta hatene abada, dunan loxa, Farence sallallahu alaihi wasallam, kan patu ɲa ri, ŋuɲan patu ɲa ri, i na Alla kiten noxon da xoyli hunce. Donc, duna ke a fo bucinde ɲa ni, o kuna duna ke a noxon, o na Alla kite ɲa di. O gemme ya, inshallah. O n toxo tawhidi ke kammata. O ga kamma, o gemme ya. O ga ma gemu yere, o wa gemme Mali. O ga ma gemu no ŋa, o na gemu Angola. O ga ma gemu Angola, o gemme arjanna yi. A ri no gemu arjanna, inshallah. Fatayen taxa ken palle. A ga na digamu wenu ko o da mugu kallen kamma. Kallen xoore ɲa ni de. Xifaren tola sallallahu alaihi wasallam, bayna al-abdi wa dukhuli al-janna sab'u aqabatin ahwanuha al-maut. Faren jaabindi sallallahu alaihi wasallam, kome ndi koy, nke do anke, o yani kome ŋa. O maxa sima kebe go kara nanti kome yugo, kome yugo, kembe o su yani kome yugo, koni hore yere. O su kome, kome binne kir, an paba kome, an ma tumbare, horen tano. Sere be ga na ti n ke ni hore, maxa Alla batu, murti, Alla ga na n kita nan bolliniya. Yigo ga na ŋa, an du katu, ti n ke nta xa Alla bata. A wure be ga na na fay, seli yigo ga ŋa. O n kara o na me ɲi no ŋa, kebe nda buga da ŋa ke ŋalli. Jamu ga n patendi Alla batu, o su kome. Kome do arjanna royen naxa, gingu ɲeri. O na tati ban xane, barajinu ɲeri, ke ɲa na di. An ta arjanna kitana abadan, ma ŋa na dangi kumpinu ɲeri su wa yi. Moye su nta yi, sere sire, sere bure, a su dangina ɲeru ke su yi, a fo ne, a fo le mane, ke ɲa ni kallen ŋa. Kallen ni bucinde ɲa yi. Wa as'abuha, a su ho xorete, a su ho xote, kebe ga n xota su yi. Faren ti kan moxo sallallahu alaihi wasallam, الوقوف بين يدي الجبار عز وجل يوم القيامة. Nan daga sigi Alla jomme, jomme na gane laxara kota. يؤتى بابن آدم يوم القيامة وكأنه بذج، أي الصغير من الغنم. Laxara kota Alla ga nan xiri, a ga na ti Muhammadu Darame. Digame ke baka Alla maxa, a nan cufa nan cono me ɲa, an tanu na kara, an na xenu. Miliyari Muhammadu Darame wa no ŋa. Alla ga na ti Muhammadu Darame, a ga dan ken be, digame ke baka komar fa ŋa na katu sere ŋa, pum, a nan campan cono me ŋa, an tanu na kara. Malikanu na daga ŋuturini, an ŋa xo tamisa lemme. البذج، أي الصغير من الغنم. Malikanu na ŋutu kunda na langara Alla jomme na gane. An ta fo baka, an ke na tini n ke, o ko ani ke, an ke ni koy. An bucinde, Alla ta seki, tamsalen tolla. Alla ga na ti an ɲa ni ke, an na ti abo Alla n ke yani, baw an na xenu. A na ti malikan xara sigindi, i nan cigindi. An na xenu. An ga xenne, kamo siki tandume ta, Alla jomme na xane. Tunka ɲugo kew, modi kew, tunka ɲugo kew, tunka lemew, debe gume, o su xenne Alla jonda, kamo siki tandume ta, an ke ni koy kendi. An ga tini n ke, to a ceki. Alla nan tirindi, masala, hana fana fana ŋa Alla ga kebe kono, ماذا قدمت لديني؟ An da mani dabari n ke dina ke da. An ga ra kabe nu sigindi, an ga ra julaxu be dabari, an ga ra gide be mundu, an ga ra Alla hamintay, an ga ra xarsi be gafume, Alla hamintay, an ga ra Alla question, première question, ماذا قدمت لديني؟ Alla dina ke an xota maxa. An ke ŋa de, an da mani ɲa n dina ke da. Yo, ken bire bane su gori, an da ken jabun préparer. N da sima xa kunŋa jabun kitana. Xaro tini o da Darame ŋa fiterini, a ga da ɲa dina ɲa da. N da o da jangana liti, o do mi barajin xilli, o do ke dabari. Xana kono a de, wa Alla na xa tirindini ya. O do ke ɲa, o da jamati ihsan, o da ken dabari, dina nda, o da misidun cigindi, o da ke ɲa. Xara golluku, a ga da ho dabari harsa, harsa a ra na xa dema, na xa xotini, xana fo gabe ga fay. Bawo Alla na ke question tirindini ya be su laxara kota. O ku ga koren toxono ŋa, o ga bakka nan li, tirinde ke kanden sababu ɲani. ماذا قدمت لديني؟ Question fana fana ni ke ɲa laxara kota. An da mani ɲa n dina ke da. Dina ken xoto Alla maxa de. Arno de mano ɲa dina dunkoy. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: القبر ينادي في كل يوم. Faren xoxone, Abdullah ibn Abbas, a ti xabara ŋo xili kota su. A na ti, يا ابن آدم, an ke Adama renme, اليوم تمشي على ظهري، غدا ستنام في بطني. Ille kare xaburan din ke xiri. A da Cheikh Janganan xiri, a da Cale xiri, a da Cheikh Jagoragan xiri, a da Timberan xiri, a da Koreran xiri, o ga be miside noxondi. Jati go ɲeme Usmani xaburan da xiri, fofo ga yere xabura ke sefanda ille kare. Sere su ga yere, sere su ga nta yere, ille kare xaburan dan xiri. Xaburan ŋa wo xili kota su ta garago. A na ti Muhammadu Darame, a ɲa fay lenka ŋa terenen xoron kamma de, xumbane, a ŋa ri ni mullin caxu yere. Xaburan da ken ko lenki de. يا ابن آدم، إنك تأكل على ظهري، غدا سيأكلك الدود في بطني. Alla kome ke, Adama renme, a ɲa fay, i da ga ti ke lenki, o ge, o ku da cebu ɲa i ga. Xabura ŋa da mani ko lenki, Darame, cebu ke i ga de, xumbane, an xawa ɲaana kulu ku cebu ŋa xabura ke noxon yere. A ɲaana i sandu su ɲa, na ɲigana, caku, fo wonta bakay. An ga ni go, ken kaba ke. Xabura na ti kan moxo, يا ابن آدم, Adama renme ke, إنك تضحك على ظهري، غدا ستبكي في بطني. A ɲa fay ke an ga soyini kata kata, Alla n pi gafe, kawandi ke noxondi yere, darsu ŋa na de o n coyi, o soyini ya. Faren da darsun ko soron coyi, صلى الله عليه وسلم. A da darsunun ko soron coyi, a da ko ay me xa soyi ma a jarun ga baka, a sage xadi a da ko a ti ke xisa, ma duna gangiri an ga na kono xusu a kamanu coyini ya. Darsu nan koy soro nan coyi, fi kurma heti kan ga kawa fihe, ke ɲaana. Sebanu da ken ko dingira gabe gabe, ti fara ɲi soyini, mo ga da xanne mugu i da su ko, dingira i na ti a soyi ma ka mo ga bugu, toranta ken kama. Duna dun pis, masala, xafu nan coyi kata kata kata, xaburantina e xori jam. A ɲa fay soni, xumbane a ŋa ri ni bun ke noxondi yere. Ken bire ke ta o no moxon tu moxo siri. Xaburance heno da de. O ga na kara, ko ken kota ŋa ra ko moxo me, jama ŋa i salli no i da. Xabura ŋa malikanu ku benu ga xabura laxe ŋa, passeport ke be gi maxa, toxo be ke be gi maxa. Nanti Darame be ga kara lenki de a baane a nan di. Ke ɲa ni ku maxa de, xa ga na daga Darame ntunci a baane a lono. Xa kunca gene ya de. Sere su ga na ra na sage. A gallu, gollu ku i na ro da batte ŋa. Cheikh nda ko da darsu noxoni. Xaburanti ke na ho ho a yi ga na, xa i da nta gollu suru ku yi ga na. An ga na ro gollu ku na ro da batte ŋa. Soro nan toxono. Wuro ŋa na jenge. 0 heure. 1 heure du matin. Jinga siki kap. Alla wa sehena an da. Ya abdi, n kome, dhahabu wa tarakuk. Ya gade gade, i da an toxo yere, an baane. Walaw dhallu ma'aka ma nafa'uk, wa lam yabqa laka illa ana, wa ana al-hayyu alladhi la amut. N kome ha gade gade, i da i sallanga, jaman sallanga de, i da an tunci. I daga de, fofo nta xa maxa, hoho ma toxo an da, min ke Alla baane. Ɲaani bada bada bir ho ŋa ŋa nta kalla abada n pay yere. An do manindi. Wucce ga na danga na ti, ya abdi, n kome, yawma khalaqtuka kharajta min at-turabi tahiran, amma al-yawm udta ila at-turabi wa kulluka dhunub. N kome, n ga da an taga kuta kebe, n ga da an dinga duna, an cenen daga, xa lenki an paga sage katinŋa, an cu junubi, an cu golibure, an be texente, a su golibure, manin care. Kemere, o maxa waxe, o maxa turi de, duna maxa o marsa. Cheikh nda kono da lenki, o da darsunun teninka, arnan tuga axi. Darsunu ku, alhamdulillah, nashhadu laka yawma al-qiyamah, an ga da ku benu ko. O sedini an da laxara kota. Ballaghta, an da kiɲa doy. Xoro ga na mugu, o na n goli tay. Alla tini an do manindi. O na hayo ga jabu beri tini. O xirse Senna Ali. A daga xabura sonŋa. A ti seyebanu na xoron daga ziyaratul maqbura. Cheikh nda koyre. Faren xabura. Ziyaratu maqbaratul Baqi, Madinatul Munawwara. Salle go ga duguta suxuban calle. A ti sahabanu nda. Xoron xafu me yi. Halumma bina. Xoron daga lome. Likay nazura al-qubur. O daga xabura ke zura. I ga rono ŋa. A ti assalamu alaykum dara qawmil mu'minin. Silame furu benu ga yere. Nda ga su kuɲi. A ti xibare maxa, lillahi na jofe nda a ga yi. A ga na ten kasiri. A ti ya ahlal qubur, xa benu ga kara xa ga yere, inna amwalakum qad qusimat. Xa ga kara na naburu benu toxo xa falle, o di taxandi. Bane su an da n xalle ŋutu. Wa inna diyarakum qad sukinat. Xa ga ra kanu benu toxo no ŋa de, soro tanano wi noxo ŋa. Kanu ku bugan xallaxu, i do sere tana xalle, soron di su faga, soron taxu i su noxon di. Wa inna nisa'akum qad tazawwajna. A ga yaxun ŋa de, xa ga ra ku benu toxo, i su faga yaxi de. Bane su ga kebe mulla yaxaru kunda an da n xalle ŋutu. Hadha khabaru ma indana wa ma khabaru ma indakum. Xibare kebe go ku maxa nda gari lenki ken pay kay. Kan xibare na ga kun xa maxa, xa ga kono ŋa a muku. Soron ta da, yala ku wo sene ba? A ti wa sene xa ku ɲanta muku. Ali dellen jimindi, wucina gara in ko langirindi, wahi mare katay de, Alla ga haqqe sere be kinay, ay me an jaabi. A ti da, law sha'a Allahu lahum an yantiqu, walaw adhina Allahu lakum an tasma'u, laqalu inna khayra zadi taqwa. Alla ga n duŋe ku la lenki i na n cefe. Alla ga n duŋe waxada o ni digan xanne mugu. I ɲi tini silam fandan posire ni Alla n kanne ɲa yi. Arna Alla n kanne ɲa ŋuda. O na Alla n kanne mundu a siri, o do ken na laxara kota mona kesi. O wa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, arno su warjaxa Alla n kanne. Digama benu ga koni yere, an ga na fa woro ke taxe, sere su do junubu ntaxa baka yere. Alla yampo su maxa, inshallah, arna yampo maxa. Ka wanden teren kana na jununu ɲa xa farni, a hari sanu ŋono ŋa Bukhari do Muslim noxon di. Kemere ke ta, o n duwa a xinda, a ga ro ziyarati Alla yi, arna tuga, arna tanga, arna suturi, hammi su ga do Alla naxa, Alla watu nan xoto ay me, haju sere ɲa ga ni, arna dabara da, arna ɲaŋa da. Na sere dinŋe, na sere jofeni kati kore ŋa, a gi xa suru ɲini. O benu ga me kamma xa, laxara kota, o su ga me ɲini arjanna noxon di. Ken maxa ɲa lagonu ŋa, conférence nan gabo, nan gabo, xa da ɲa, o kuwa yere, o nta yere, xa da conférence ndabari, xa da dinan dema, xa da xa fataman dabari, xa da xa seko ɲa, a xa nta nimisini, wallahi. A yi ndo alkaban kamana xa nta nimisini. Laxara kota, Alla ga na xa tirindi, xa da mani dabari dina ke da, xa da fo kitana na ko Alla da yawmul qiyama. Arno gamuni sahabay. Arna hinne o suyi. Arno tanga. Arno jedi. Xirsu ŋa o na xa na warni a ta. Ta fana, ta fila, ta sikka. O sewonteni to xirsu ŋa. O sewonteni to xirsu ŋa. Lemine ganu kusa ga da haqqe kita xirsu ɲa sababuni. Xirse su ga yere, kebe ga mari. O ra kebe toxo ko, man toxon ko. O wa sumamana, o wa xa mulati Alla yi, o wa duwana xa da. Lemunu ɲa no yi. A xa maxa giri lo baten ŋa, a xa ga na nduwo da. Xa ga na ŋa rogo da mistake su dabari. Xa moxo ra tay. Leminen sene haqqen ximpa ɲa yi. Dinan kanan ko benu ga yere. A xa suwani, wa duwana xa su da. Wa Alla ɲaana ke taxe me na me gabo gabondi. Ti tunka fo nan ca xurunŋa. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Xa tene ke fonde Cheikh Musafir ɲa ni. Farenti دعاء المسافر مستجاب. Musafir gan ken duwawun jaabinte ɲa ni. Ken bire ke ta duwawun dabari o da. Inshallah. Sere be a ga wasini. Awa dingiranu 10 kuncu soron ŋa i duwawun jaabinten ni. Musafir gan ken ŋa ken noxon di. Ya Rab, duwawun dabari o da, ma Alla no gemu sahabay. اللهم اغفر لنا ما قدمنا، واغفر لنا ما أخرنا، وفقهنا في ديننا، آمين. وعلمنا ما ينفعنا. آمين. اللهم أحينا مسلمين. آمين. وأمتنا مسلمين. آمين. واحشرنا مع الصالحين. آمين. اللهم طول أعمارنا. آمين. ويسر أمورنا. آمين. ونور قلوبنا. آمين. واشرح صدورنا. آمين. ووسع أرزاقنا. آمين. اللهم اهد أولادنا. آمين. واحفظ بناتنا. آمين. إنك على كل شيء قدير. آمين. اللهم اغفر لنا قبل الموت. آمين. وارحمنا عند الموت. آمين. ولا تعذبنا بعد الموت. آمين. اللهم اغفر لإخواننا في الموريتانيا. آمين. اللهم وفقهم لما تحبه وترضى. آمين. اللهم وفق بينهم. آمين. اللهم وحد كلمتهم. آمين. ووحد صفوفهم. آمين. اللهم إنهم قد أكرمونا فأكرمهم. آمين. اللهم أكرمهم. آمين. وطول أعمارهم. آمين. آمين. ويسر كل أمورهم. آمين. اللهم وفق طلبة العلم. آمين. اللهم وفقهم في طلبة العلم. آمين. اللهم وفقهم إنك على كل شيء قدير. آمين. وأرجعهم إلى بلادهم سالمين غانمين. آمين. وانفع بهم الأمتي الإسلام والسوننكية. آمين. إنك على كل شيء قدير. آمين. اللهم اغفر لمضيفنا وأسرته وإخوانه أجمعين. آمين. اللهم اغفر لجميع إخواننا وأخواتنا. آمين. إنك على كل شيء قدير. آمين. اللهم اعتقنا جميعا من النار. آمين. اللهم اعتقنا جميعا من النار. آمين. اللهم اعتقنا جميعا من النار. آمين. وهون علينا سكرات الموت. آمين. وهون علينا سكرات الموت. آمين. وهون علينا سكرات الموت. آمين. اللهم نجنا من عذاب القبر. آمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. آمين. اللهم نجنا من عذاب القبر. آمين. ونجنا من عذاب النار. آمين. ونجنا من عذاب النار. آمين يا رب. إنك أمرتنا بالدعاء. آمين. ووعدتنا بالإجابة. آمين. دعوناك كما أمرتنا. آمين. فأجبنا كما وعدتنا. آمين. إنك لا تخلف الميعاد. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وحياكم.